Yang suka mancing di laut kedalaman, ini ada rekomendasi joran jigging keren bergaransi 1 tahun. Ya, ini dia Tornado Ocean Jig 2. Joran keren kuat pemburu ikan-ikan babon di laut kedalaman. Untuk top seksinya sudah terbuat dari karbon solid mas bos, dan sudah disematkan 7 ringgit. Ada 2 pilihan kekuatannya mas bos, dari 10 kilo sampai 15 kilo. Tinggal disesuaikan saja mas bos. Tunggu apa lagi mas bos, dengan harga yang cukup terjangkau kalian sudah mendapatkan joran jigging sekeren ini bergaransi 1 tahun. Cekot langsung di keranjang kuning. Mancing gas.